Năm 1500, tăn čar 1594 tơ kơho bơh anih sơndo rup Việt Nam. Ơ 1500, sum pơtu pơnjing tuh sơndo, Quân đội Nhân dân Việt Nam sum sơbing tăm lăng bol, dơng lơh proa, sum sơrgăp tăm dra, phi sa, dơng prăp gar huynh soan phăn kuơ, mơ rai kis rinh lơngai ƀon ơm. Jơh nu us yal tăn git hoi ja, lăng bol, lơh jăt jơnau proa, gung da đang bol lăm lơh gar, lơh proa sơbing tăm lăng bol, sơrgăp dong lăng bol, lơh proa sa tăn guh rai kis, prăp gar yau lăm niam kon čau tăm ala anih ƀon ơm, ƀon Jrô, ƀon Ngai, ƀon Bơnhar. Tăm čar Dak Lak, ala sơnăm rơlau, aminh prăp gơh u tia, bộ đội biên phòng tăm do, neh ơ rơlô, dơng tăm pơrklach kon čau, tơ rơjich ngăn ngôn tăm proa prăp gar u tia, proa rinh lơngai anih Bơnhar lơh gar, mơ bơh tăn guh rai kis anih Bơnhar da lơh gar. Kơnh ta pơnjăt pơtap pran lam jơh mpôl gadi, bal mơ lăng bol, lơh bal proa prăp gar, pơta lơh tơm da lơh gar, anih Bơnhar da lơh gar. Kuang ăt pô ala sa ah kơnhual Bơnhar tăm čar Dak Lak, neh sum lơh bal proa mơ mpôl ling biên phòng. Dơng yal tăn git hoi ja. Nin la pơto pơti ala jơnau kơnh lơh phă, mơ lơh anhei ơ niam, mơ alap khă čau kơtup tis tăm gah Bơnhar. Jăt hơ ăt lĕ tăn guh pơta wơng git jơnau, pơta jơh nu us čau lăng bol tăm proa prăp gar da lơh gar. Mpôl ling biên phòng neh pơnkuăt mơ ala jơnum mpôl proa, kơnh geh huet ntus gah Bơnhar, bal mơ ala proa lơh niam, pơnjing ƀon ơm niam pa, jô jơklo ndrau pơsap, ta pơnjăt pơtap pran bal tăm proa prăp gar anih Bơnhar da lơh gar. Tăm tu tơngai rơlau, bơrdi is proa prăp gar, pơta rinh lơngai gah Bơnhar, mpôl ling biên phòng, ghen găm bal mơ kuang ăt pô kơnhual sa, hoi ja lăng bol, lơh bal proa prăp gar, pơta rinh lơngai gah Bơnhar, dong kơ lăng bol lơh proa sa, tăn jăm pran sa. Rinh kơp nai du dơ, ung Ninh Văn Hiệp, ơm sa Ea Rơwe, kơnhual Ea Súp čar Dak Lak, bal mơ lăng bol, mơ dân quân, mơ čau ling biên phòng, đồn Ea Rơwe, lŏt na sin, jăt gung Bơnhar. Ung Hiệp yal tăn git, tăm ala dơ, bê ngai pơrjum dơng ngai Tết, bô la ơ ru proa hiu, mơya ung bal mơ lăng bol, găm sơrgăp, bal mơ ala čau ling biên phòng, lŏt sin bơh 203 dơ tăm du kơnhai. Sin gar prăp gar anih u Bơnhar, aminh la čau ling biên phòng, ma lam jơh lăng bol, ghen anh nơh, neh lơh bal proa prăp gar pơta rinh lơngai hơ. Prăp gar Bơnhar da lơh gar, la dul proa lơh kuơ mang, mơ lơh sum, lam đang, lam lăng bol, lam ling, lam jơh mpôl gadi, sơbing tăm lăng bol, ai lăng bol lơh tơm, lăng bol la čau tơm, kơp nai čau lăng bol anih Bơnhar, la du nơm jrong kis. Bơh bi hơ tăm ala dơ tơrgum măt lăng bol, ha ala dơ lŏt sin kơp, bơh čau mpôl ling biên phòng tăm čar Dak Lak, neh hoi ja lăng bol git anih jrong Bơnhar, mơ prăp gơ anih Bơnhar da lơh gar. Tăm tu lŏt sin kơp la dơ dơng bol hi in hoi ja lăng bol, lơh jăt niam ala jơnau proa lơh gar, rlau jơh la anih kơtup tus Bơnhar. Tăm tu jơ kuơ mang, ngai pơrjum Tết, anih Bơnhar sum geh prăp gơ, pơta rinh lơngai anih Bơnhar, sum tăm pơnkuăt, proa pơ kơnjơ, la ago kơlich, čar Dak Lak geh gung Bơnhar jong 73 kĕ sô, bal mơ poh nơm jrong Bơnhar mơ lơh gar Kampuchia. Hơđang gung Bơnhar geh puăn sa ah, tăm bar kơnhual la Buôn Đôn mơ Ea Súp. Khă rơh lăng bol la čau kon čau it čau neh kis bơh jih rai. Ala sa Bơnhar geh trô duh u tia ơ niam gơs, rai kis lăng bol tu do găm ka kăn. Khă hiu rơbah tăm ala sa Bơnhar tus rlau 50 bơnah rhiăng. Bơh čau lăng bol ơm ơ tơrgum, pơta wơng git jơnau ơ dah ris, ghen ala sơnăm lai, pơta kơtup tis bê joi kơl chi dơm, tinh kup phăn bri, mơ lŏt găn Bơnhar ơ geh kơnuar. Ala sơnăm rip doh, bal mơ ala pơta proa, bơchôl, bơh tăn guh rai kis, bơh đang mơ lơh gar. Mpôl ling, ala sa Bơnhar, ghen lăng bol, rlĕ geh tăm pơgơl tăn guh, bal mơ hơ, bal mơ ta lơh, bal proa, bơh mpôl ling biên phòng, tăm proa yal tăn git ti lam lăng bol, tăm pơgơl tơm chi tăm, tam gar jat gung jak rgei pa, ne dong lang bol geh rơ pra jin tam pagel tnguh rai kis. Lang bol ala xã Pnhar sum pin đơn tam pta at pô broa bơ đảng lơ gar lơ ngai nu 21 mơ ơ gtup tis. Lang bol rle neh wơng mơ git broa tam gar tơm chi tam phan rong bơ dơng tnguh chông nha ri srlau. Ala mpôl ling 16 tam bon, neh lơ niam broa ring tăl rai kis. Ala mpôl do neh dong kơl neh lơ bal mơ bon rơ pta broa ngăn. Lang bol neh lơ ngai nu us đit bon lơ broa sa bơ tnguh rai kis prăp gar pta ring lơ ngai. Snăm 2023, tu pa 15 tam xã Pnhar, Ea Rvê, knhal Ea Súp, rai kis hiu bơnha mŏ Hoàng Thị Thủy, kah kăn tăl pta. Bơ geh kuang at pô bon ai u ăm u tam chi che, geh mpôl ling biên phòng ai bar kon knrô dơng rong. Tu sdo hiu mŏ Thủy neh rong tăn sơ prlau 10 kon. Tu do hiu mŏ Thủy ơ găm pa băt si sa si soh bi lai tai, rai kis neh tam pagel tnguh. Rai kis hiu anh pndrơm mơ lai niam rlau, jêdo geh knrô dơng rong geh hiu u niam dơng ăm chơhơp ngăn. Vừa có nhà vừa có bò thế này là cũng 4,5 năm nay một khác biệt cái mình. Ơming dong kơl cho lang bol lơ broa sa tnguh rai kis, mpôl ling biên phòng Đắk Lắk găm tlik lơ geh chông nha rơ pta broa dong kơl ngăn ngôn cho lang bol rơ ba bnah Pnhar. Ông Nguyễn Văn Khiêm, ăm xã Ea Rvê, snăm neh dơng găm kop ji, kên rai kis kah kăn ngăn. Đơ snăm lai, hiu ông geh mpôl ling biên phòng mon hiu nu us nhăm. Dơng geh anih ăm niam lơ ngai nu 11. Pơdi is dong mon hiu ăm, ala chau ling Pnhar găm tus chop sa pchol ti lăm hiu ông Khiêm lơ broa sa tnguh rai kis. Tu do, bô lah adah la pas, mia rai kis hiu ông Khiêm neh ring tăl tam anih bon Pnhar, Ea Súp. Rai kis hiu bơnha kung geh lơ gar dong kơl rơ ngăn bơ chơm kung kơnh ri tam bon yau bơ tai kah kăn ir. Mơ ya, ơ geh đa dơng kis, jêdo neh geh tăl rau, ơ kơnh ri tai. Ktui go, bơ lơ niam broa yal tngit hoi ja, kung bi pta dong kơl lang bol tam broa lơ sa bơ mpôl ling biên phòng neh tơrjik lơ tam pagel tnguh rai kis cho lang bol anih Pnhar. Rai kis geh tnguh lang bol kung bal nu us bal mơ mpôl ling biên phòng kuang at pô prăp gar pta ring lơ ngai anih Pnhar đă lơ gar. Deh mơ dơng tam anih u Pnhar tăn bơ tu dit kra Y Ka Bia neh bal mơ mpôl ling biên phòng lơ broa prăp gar đă lơ gar kra Y Ka yal tngit. Lang bol kis lơ broa jat gung Pnhar gên chalơi kung wơng kăp pet u wơng tăl bnah. Jơ nu us tnrô kon sau ơ geh gtup tis hoi ja lang bol prăp gar đă lơ gar. Bơ snăm 2016, lang bol mơ ala mpôl ling neh bal mơ chau kuang broa chau ling biên phòng čar Đắk Lắk trgum rlau 450 tơ lot sin kăp anih Pnhar bal mơ 1600 nai chau lơ bal. Bal mơ lang bol găm jơ nu us ya mơ tngit rơ jnau kua mang dong chau ling biên phòng ban čar nha rơ pta broa gtup tis anih Pnhar. Kăp is bơ bô snăm 12, ala jnau chau lang bol yal, mpôl ling biên phòng čar Đắk Lắk neh ban mơ čar nha rlau 60 pta broa gtup tis. Pôl hi neh lơ bal broa mơ kuang at pô bon dơng lơ niam ntum sin gar is anih Pnhar đă lơ gar. Yun lang bol chau kra bon kuang ui at pô bon sin kăp bal anih Pnhar đă lơ gar. Ring bal mơ broa dong kơl chau lang bol tam broa lơ sa geh pta ring tăl tam rai kis, tơrjik mon chrơng pta phan bal tam anih Pnhar, mpôl ling biên phòng Đắk Lắk găm pơ adu pto chữ dong kơl ala knom rơbah gah Pnhar, ai sra pơar phan bơ sram bơr ndeh choh ala oh rơbah in, găm trgum rơ dơ lot sin kop ai gơ̆ snơm lang bol in. Ala kong tơrjik hơ slay tndit tai nu us tam pơrklach ling lang bol gah Pnhar. Mpoling biên phòng aming dong kơl sa tơm anh ma lang bol tam do rơ ngăn. Pata sin dong bơ mpoling bơ kuang ăt bộ bon anh go niam ngăn dan ân ngai. Rất cảm động và rất cảm ơn. Xác định cái nhiệm vụ phát triển kinh tế. Rơchăng git broah lơ sa tơngu rai kis prăp gar niam anih pơnhar dat lơ gar la dul broah dơng. Pơl hi băn kuat mơ kuang ăt bộ bon char kơnhual mơ bar xã tơrgum lơ broah sa tơngu rai kis chu chuknon troh pơsap lang bol in. Gắn với lại xóa đói giảm nghèo và giảm nghèo bền vững trên địa bàn hai xã. Bal mơ pata miu sum kung su tam broah yal tơngit hoi ja pơto pơti jơnau boh lăm bơm mpoling biên phòng neh pơnjing pata tam pơgơl jơnau sning broah lơ chau lang bol tam broah prăp gar gung pơnhar jrong dat lơ gar. Kơ bơ sơnăm 2015 dus do bal mơ rơ pata broah ala mpul broah tam mpoling biên phòng char Dak Lak neh tơrgum mơnh 3000 dơ yal tơngit hoi ja mơ 1800 nah chau lơ bal broah. Tam hơ rơ ntum broah sa chau neh dan lot sin kăp is gung pơnhar jrong lơ gar. Nin la ala hiu chau ơm rip gung pơnhar. Tu do tam bon puăn xã pơnhar char Dak Lak geh 14 ntum chau mơnh 400 hiu mơ rlau 1400 nah chau băn kuat sin gar is 13,4 cây số gung pơnhar. Rơ krơh broah sin gar is câu lạc bộ geh pơnjing bal mơ mpoling biên phòng lơ niam broah prăp gar dat lơ gar. Pơnjing ala tum prăp gar is bon ala câu lạc bộ hiu bun ha chau ur ơ kơtup ti is chau ur lơ bal broah rơchăng tam dra ơ lot găn dat lơ gar ơ geh kơnuar mơ krơh broah rup pơnu ơ kơtup ti is. Pơnjat băn kuat mơ ala jơnum pul broah lang bol anih pơnhar neh tơlich lơ ala pata broah niam kơnhăp. Băn kuat nin mơ mpoling gah pơnhar gah lơ gar gơp dơng prăp gar pata rinh la ngai bơt tơngu lơ tơniam broah gadi lơ tơniam broah lơ sa tơngu rai kis. Tam tu tơngai tus mpoling biên phòng char Dak Lak pơnjat tam pơrklach mơ ala jơnum pul broah taleh kak kăn kua kol bơrni ala krơh broah niam ala sa chau jak bal mơ hơ kung lơ niam broah lam lang bol lơ bal broah prăp gar anih pơnhar dat lơ gar bal mơ ala broah hoi ja bon ơm băn kuat mơ broah lơ sa tơngu rai kis nô stor chau lang bol tam anih pơnhar.